Au surat ni si Paulus, apostol ni Kristus Jesus, sian lomo ni rohani debata, dohot Timoteus dongani, manda poton aka nabadia na di Kolose, aka dongan na porseya na di bagasan Kristus, asini rohamadi hamu dohot dame sian debata amatai, mandok maudia te dohame lau tu mangiakon hamu toktong tu debata amani tu hatta Yesus Kristus ai hubege hami do bagita ni hapok siaun muna di Kristus Yesus nang holong ni rohamuna mida saluhut na badia ala nisi higai moni dunga di parade di hamu di banua gicangi nunga di bege hamu hian magite gite hata situngani ima bagita nagli nang sahat nang tu hamu nang tu liat pok ti bion nang mapakbui doi jalalam ganda suang songon na di hamu ola ni dung di bege cara di tada hamu asini rohani debata di bagasan hasitongan songoni do di guon hamu sian si Epapras dongan sahulau ni nahina holongan ai pakhala do ni Kristus na haposan do ibana humokop hamu lau sibana do pajojogon tu hami holong ni ramuna di bagasan ton di bahini dung hubege hami dang masot nang hami tu mangiokon hamu jala mangiro asa digohi di hamu hapatas ni roha mana dalomo ni rohana magite hite nasa bistaran tol habisuon pagtonjon asmak parangin natama di tuhani hamu kabe halomo situtu jala mapabuyon nasa ulau na denggan laos ganda di hamu panadaon di debata ngay magogo situtu hamu hobak tugogo ni hasangapon nai makoko nasa bengeton do labas ni roha magdongan las ni roha magdongan mauliate mahamu diamai naung patauhon hamu na macalo tohap na di bagasan hati yogoni setiao niaka nabadia ay nunga digogo hita siang gomgoman ha holomoni jali pausat hita tu bagasan haka joni anak haholongan ni rohana di bagasan ni bana do adong di hita haluo ni ima hasesa ni akadosa ana do sumani rebata na sota gidai na pagjolo tubuh sian nasa na tinoppa ay makide senibana do itopa saluhut na di barung kicang dohok na di tanoon na tagida dohok na sota gidai aka habangsa aka harajaon aka gomgoman aka pagwasan saluk na ido di topa makite ibana jala makapatean tu ibana jala di jolo ni saluk na do ibana jala saluk na ido hot di bagasan ibana do ulu ni dagingi ibana hugiai ibana do pagmulaan daung pagjolo tubuh se akan amate asa ibana pagjolo di nasaluhut na adi totuhon di batado naing mamaringaran di bagasan ibana sadok hakokok tai los makita senibana do patenganonna tu digina saluhut nai nak akana di tano nang akana di panua kicang dong di patu pada magite hite mudag na sian silam nai magite hite ibana dohot dohamu akan naholang na jolo jala paroha musuh maghite hite aka ulaun hajahaton di padingkan ibana nuai maghite hite daging hajol maon nai di namate ibana lau pajojokon hamu badia jalaso hasurahan jalaso psipisangun magadopon ibana aslamamian hamu ojak jalahot di bagasan habok siaun jalaso urung meret sian pakirimon na binege muna di bagitan nauli na binagi taun tu saluhun na tinoppa na ditogni langit tau na ditogni langit au Paulus kabe pakhala roni las do haku nai dia ka hapok suaku na humokop hamu jalan magite hiti sian dagiku hugoki na hurang dobe dia kana tinau ni Kristus humokop daging na ima huriai naunggai pakhala roni ido au obak tu pangagado tiuni debata na pinasahat na tu au ima na manggohi hata ni debata nang diamu ima hahomion da budi jot na jolo sian mulana magsundut
alenu aing di papatag do tu akan abadiana. Ay tunasida do naing pabotohon ni bata surong ni hamuliaw ni hahomion. Di tonga-tonga ni akabagbego ima Kristus di bagasan hamu. Si hohon pakirimon di hasangapon. Iba na do hubagi taon hami. Upayong wajala huwajari hami. Nasa Jorman na dinasa habis huon. Lau pa jonjong kanup jolma kipas di bagasan Kristus. Ido hu halo jahon makrongan pakokiron magugutu hagogon na nagugusi tutu makohon di bagasan nau.